КӀватӀ хьунин себеб сад я, юлдашар, 21 лагьай февралда чна конференция тухун лазим я. Тухун лазим яни, тушни, адакай хийир авани, адакай себеб авани чи муаллимриз, чи чӀал вилик кутаз, чи чӀалан ихьтин тӀал, кӀвал алай месэлаяр ахтармишиз. Адакай чи аялриз, чи халкьдиз хийир авани, авачни, сад лагьайди заз куьне гьа ихтилат авуна кӀанзава. Гьар жуьре ихтилатар жезва, вучиз куьне конференция тухвана, адакай вуч ихьтин эгьемият жезва, вуч себеб жезва, гьахьтинбурни ава, майдандиз акъатнава гьахьтинбурни. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, им тухунин жигьетдай эгер тухузвайтӀа, куьне информационный кагъазарни гьазурнава, оргкомитетни куьне тешкилнава районный управление образованияда. Жуьреба-жуьре кӀвалахар тухванва, тухунни хъийизва. Хъсан мярекатар тухузва школайри, махариз галаз талукь тир, абуруни хъсан, иривай, дуьз къайдадин ихьтин вири куь акъажунра къейднавай шартӀар кьилиз акъудзава. Абур аваз хьайитӀа, абуруни нетижа кьуна кӀанда, чухсагъул лагьана кӀанда, аферин, баркалла лагьана кӀанда кӀвалахзавай муаллимриз, аялриз, коллективриз, школайриз. Яни вири месэлаяр заз гзаф рахадач, куьне гьихьтин гьазурвал аквазватӀа, вуч ийизватӀа, идакай вуч хийир аватӀа, гьа ихтилатар заз куьне авуна кӀанзава. Чна лугьузва, чӀал хвена кӀанда, действительно хвена кӀанда. ЧӀалахъ галаз чи адетарни квахьда, чӀал амукьда, има чӀехи фразаяр за лугьудач ман. Гьана чи упущение ава, гьана чна генани, Нариман Шамсудинович, кӀвалахда им чи, амма за чна хиве кьазва. Вот къени совещаниени хьайиди чи Эмирдиевдихъ галаз, Нурбазовдихъ галаз рахана, ина чна чи арада авай гъалатӀар акъудна. Сятни зура тухузва мярекат ман. Кьиле-кьилиз урусдал. Ма чун меслятни хьайитӀа, если герек ава ихьтин хъсан шаир, шиир яз хьайитӀа, допустим, 75 годовщина я ман, эхь, День Победы, Журавли мани яз хьайитӀа, гьам ягъуй, а так муькуь мярекат тухуда лагьана. Ина чавай ихьтин кӀвалахар ийиз хьанвач, упущенияр амазма, абур ча арадай акъудда. А муькуь патахъай лагьана хьайитӀа, вот, чи информационно-методический центр гьазурвал акунва, мярекатар тухунида, ахпа чпи соответственно план-графикдаллаз, чи лезги чӀалан муаллимарни гьазур я. Куьне лагьайвал, раз гъиле кьуна тухуз хьайитӀа, ам тухвана кӀанда, лап хъсандиз, валлагь, ихьтин абуру герек авачир инсанри ихтилатар тийидайвал. Чалай кӀвалах алакьнида. ЮНЕСКО-дин къарардалди 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидед чӀаларин югъ яз малумардалай кьулухъ, хайи чӀалар хуьруьн карда са кьадар кӀвалах кьиле тухузва. Чи райондин управление образованиядини алай йисуз и юкъуз къаршиламишуниз вичин план туькӀуьрнава. Гьа и пландин бинедаллаз вири школайрини, аялрин бахчайри ихьтин кӀвалах тешкилзава: виридалайни хъсан шиирар кӀелдай конкурс, лезги чӀалай ва литературадай республиканский олимпиадайрин муниципальный тур кьиле тухун, «Хайи чӀал чаз гьар садаз багьа я» темадай классдин сятер тешкилун, хайи чӀаларин йикъаз талукь план-пипӀер, цлан пипӀер, стендар гьазурун, райондин муаллимрин арада халкьдин музыкадин алатар, алатрал къугъвадайбурун конкурс, лезги чӀалан метлеблу виликай диде-бубайрин собранияр, ачух тарсар кьиле тухун, аялрин бахчайра авай аялрин арада шиирар кӀелдайбурун конкурс, виридалайни хъсан дидед чӀалан муаллим конкурсдин муниципальный тур кьиле тухун, медениятдин, литературадин ва искусстводин векилрихъ галаз школайра гуьруьшар тешкилун, лезги халкьдин махар сегьнеламишунайни райондин школайрин арада акъажунар кьиле фена, чи райондин чкадин телевиденидайни къалурна. Конференциядин вилик тухузвай са кьадар кӀвалахар мадни ава. Алай вахтунда «Лезги чилин булахар» тӀвар алай ахтармишунин кӀвалах кьиле физва. ЧӀехи классрин арада виридалайни савадлуди конкурс кьиле фена, конкурсдин кьилин метлеб аялрин чирвилер ахтармишун тир ва акьалтзавай несилдиз чӀал кӀанарун ва ам вилик тухун я. Районда сифте яз «Хизанрин машгъулатар» конкурс кьиле тухвана. И конкурсдинни мурадни хизандиз еке къимет гун, аялар тербияламишун рекье адан важиблувал генани къейд авун тир. Чкадин телевиденидай чи халкьдални ам агакьарна чна ва вирида хушвилелди кьабулна авуна. Акьалтзавай несил патал еке метлеб авай «Кьве несилдин гуьруьш» тӀвар алай мярекатни тухвана. И мярекатда чи райондин яратмишунрин интеллигенцияди, шаирри, писателри ва кхьинал рикӀ алай аялри иштиракна. Мярекатар хийир авай ва рикӀел алам кутайбур хьана. Оргкомитетди конференциядин иштиракчийрал агакьардай хабардин чарни, теклифун кагъазар гьазурнава. Хейлин кӀвалахар авунва, амма вилик важиблу кӀвалахар генани кума, чӀал хуьнин ва вилик тухунин рекье чна генани чи муаллимри, халкьдин зегьмет чӀугвада. Сад лагьайди конференция, кьвед лагьайди и вири дуьньядин дидед чӀаларин югъ къейд авунин гьакъиндай. И кьве месэла я чи вилик квайди. Гьабур гьикӀ тухуда, мад куьне лагьайбурулай, мад вуч фикирар ава алава яз? Гьихьтин дегишвилер кухтада? Сифте гъиле кьуна лезги чӀалан учебникар, 5-ни 11 лагьай классрин вири ахтармишна, веревирдер авуна, веревирдер авурбур чна агакьарна Жавадова Аксиньядив, гьада абур кӀватӀна, гьана справка гьазурнава. Гьадалай гуьгъуьниз са куьруь вахтунда агакьна чун 5-ни 11 лагьай классрин учебник, хрестоматияр веревирдиз. Гьа вири веревирдер чна ганва и Жигерова Жемилядив, гьадани справка гьазурнава, и кӀвалахни чна конференциядин вилик агакьарна. Гьар са лезги чӀалан муаллимди гьамиша гьиссзавай важиблу са кар ам я хьи, вичин гъиле авай учебник, яни кӀвалахзавай алат гъиле авай, гужлу яракь яз гьисабна кӀанда ва гьадакай менфят къачуна кӀанда. Чна веревирд авурвал чи ассоциациядин членрихъ галаз са шумуд сеферда чун гуьруьш хьана, кӀватӀ хьана, гьанал чна ихьтин наразивилер авай чкаярни. Вад-кӀуьд лагьай классрин учебникар пис, ахьтин пис зач алимри кхьенвай учебникар я, чавай ахьтин са еке гъалатӀар анкай хкудиз жезвач. Ну, чаз акур, гьелбетда, ФГОС-дин истемишунрив абур кьазвач са тӀимил. Гьана чи фикирдалди, гафарган хтунайтӀа эхир кьиле, урус чӀалан ФГОС-дин ктабра чавай ишлемиш жезва эхир кьиле гафарган гана. Гьанани хьанайтӀа хъсан тир. Кьвед лагьайди, чаз авазва четин гафарин баянар ганвач гьар са текстда, зу дуьшуьш хьайи абурни ава, са тӀимил кьван санлай къачурла, ктабар хъсанзавайди вад лагьай, кӀуьд лагьай классдал кьван, санлай къачурла. А 10, 11 лагьай классдин ктабар са къайдада хтунайтӀа пис тушир. Ана илимдин чӀалалди кхьенва, аялар гъавурда кьазвач. Лап четиндиз тапшуругъар авач, тапшуругъар лап тӀимил ава, аваз хьайитӀани. 15 параграфдиз 1 сят жезва. 15 параграф 1 сятдин къене гана кӀанзава. ГьакӀ ина гьахьтин четинвилерал гьал ацалтзава чун. Ахпа и ганвай чӀални аял семантикаяр, абур чна гъавурда твазва, гьелбетда. Ну, са тӀимил кьван регьятдиз ганайтӀа, чи тӀалабун, ассоциациядин гьахьтин тӀалабун ава, хьанайтӀа гила хъсан тир лагьана. Программани учебникар сад-садахъ галаз кьазвай туш. Программа са жуьре физвайди я, учебникар маса жуьре физвайди я. Истемишунар муаллимри мад чӀалакай авазва чаз, гзаф четин жезва чаз лезги чӀалан тарсар тухуз. Аялар вири саки садикдай къвезвай аялар, аялрин бахчадай вири урусдалди рахазвайди. Сад лагьай, пуд лагьай, кьуд лагьай классрин аялриз лезги гафар эсилат чизвач. Абуруз гьакӀ ина чаз четин жезва лап кӀвалахизни, тайин учебникрикай за зи докладда авай гъалатӀар, параграфарни къалурна, чаз акур, абур докладда къалурда. Чухсагъул. Мад, юлдашар, квез гьихьтин фикирар ава? Буюр, Мажина. Чаз малум тирвал, алай вахтунда чун ФГОС-дин программа элячӀна. ФГОС-дин программадихъ вичин истемишунар ава. Гьавиляй чна акъудзавай ктабарни ФГОС-дин программадихъ кьадай къайдада хьана кӀанда. Чна веревирд авунва муаллимрихъ галаз ассоциациядин вад лагьай, 11 лагьай классрин литературадин ктабар. И ктабар санлай къачурла, ахьтин къурулуш писвач. Амма виридалайни вилик чи вилик акъвазнавай четинвал ихьтинди я. ЦӀинин йисалди къведалди вад лагьай, кӀуьд лагьай классдин чаз авай тир гьафтеда 2 сят. Гила чаз гьафтеда тунва 1 сят. Амма программада материал гзаф ганва. Гьа материал чавай са тарсунин къене аялрал агакьариз жезвач. Я муаллимризни четин я кӀвалах, и аялризни гзаф четин я. Ктабрикай рахайтӀа, вад лагьай, кӀуьд лагьай, муьжуьд лагьай классдин ктабар ФГОС-дин истемишунрин са къайдада кьадайвал ава. А кӀуьд лагьай классдилай 11 лагьай классдал ФГОС-дин истемишунри кьунвач а ктабар. кьадайвал гьи къайдада туькӀуьр хъувун кӀанзава. Сад лагьай къачурла ктабрик квай ихьтин нукьсандар, чи наразивилер чна и докладда за къалурна, абуру кьилдик акъваздач. Эхирдай ихьтин ктабдин веревирд авурла ихьтин тӀалабунар ава чаз къачузвай. Вад лагьай, цӀусад лагьай классдин ктабар патал литература веревирд авурдалай кьулухъ ктабрин ери хъсан хьун патал муаллимри ихьтин теклифар къалурна: гьафтеда литературадай сятерин кьадар артухарун. Ктабрин кьадар программаяр акъудун. Са бязи, амма авазва гьахьтин эсерар ктабра, программада къалурнава, гьабур ктабда авач. Аялриз гудай вахтунда ктабда гьабур къалурнавач. Эсерри виридалайни ихьтин важиблу кӀвалах жедай хьанайтӀа, регьят жедай муаллимризни, аялризни эсеррин анализ авай кьилдин ктабар, учебникар акъудун. Я туш тахьайтӀа и кӀвалах четин акъудиз хьайитӀа, гьар са эсер гайи вахтунда ктабди, гьадан гуьгъуьнлай гьадан анализ, идейно-тематический анализ гун. Ктабдин эхирда четин гафарин баянар къалурун, гафар гун. Литературадин илимдикай авай ихьтин чирвилер, баянар генани артухарун. Программадик алай девирдин жегьил шаиррин эсерар кутун хъувун, тӀимил квач. Аялрин зигьиндиз кьатӀуз четин эсерар программадай акъудун, гьабур регьят къайдадин маса ихьтин эсерралди, регьят эсерралди алава хъувун. Чухсагъул, мад юлдашар. Гьеле октябрдин вацра амаз фад хьиз и конференциядин ихтилат аватайла, за лугьун авуна сифте, зи кьилиз гьасятда атана Лезги газетдин цӀи 100 йис тамам хьун. Белки гьадаз, са гьадаз ваъ, вири чи акъатзавай изданийриз, Лезги газет, чна абур гьамишанди тарсара чи гъилик квай шейэр я, Самур журнал, Кар журнал, Лезги газет, ибур чна фад-фад тарсара ишлемишзавай шейэр я. ГьакӀ хьайила чна гьабурукай гьикӀ менфят къачузватӀа, тарсара гьабур гьикӀ ишлемишзаватӀа, гьадакай. Ахпа и топонимик, и патахъай чна ам ийиз башламишайла, заз мадни и тема генани чаз хуш хьана муаллимриз. Вучиз лагьайтӀа и топонимика ачухарун паталди хуьрерин, жуван яшамиш жезвай чкадин, ибур чаз сифтени-сифте чир хьана кӀанзава. Чи ата-бубайрин, чи тарих виридан, ибур аялрилани агакьарна кӀанзава. Заз им генани важиблу тема хьиз аквазва. Вучиз лагьайтӀа Забит Ризванова лагьайвал, тарихни эдебият стхаяр я. Тарих чи гуьзгуь я, чун адаз фад-фад килигна кӀанда. Ва ам эгер чавай, чаз чи тарих чин тийиз хьайитӀа, чавай дуьньядин халкьарин чӀаларин арада барабар чка кьаз жедач. Чаз чи тарих чир хьана кӀанда. Ва чун кьилди темадал чун акъвазайла, чна исятда райондани кьиле физва гьахьтин конкурс, проектдин кӀвалах тухун, Лезги булахар. Чна и кӀвалах ахтармишайла, чаз чин тийизвай гзаф кӀвалахар дуьздал акъатна. Месела, чна исятда чи хуьре кхьизвайвал, булахар чаз са купул ятарал акъвазай хьиз хьана, анжах чна ахтармишайла, чизвай ксаривай хабарар кьурла, чи район, чи хуьре са анжах Дугунин магьледа 10 булах кьван чаз жагъана чин тийизвай булахар. Чна фена гьанал аялрихъ галаз шикиларни яна, къалурна аялриз, ине тӀварар гьабурун, гьиникай гьи булах акатзаватӀа, гьи булахдикай виликдай чна менфят къачузвайтӀа, ва исятда элкъвенвай пуд булахрин, ва купулцин пуд булах, абур виликдай анал вуч алайтӀа, гьикӀ алайтӀа, анал алай Шихабедан булах лугьузвай чкадикай, исятда адаз цин регъвер а вахтунда авай тир гьадаз, гьикӀ чна гьаникай менфят къачузватӀа, ва гьикӀ гьахьтин булахар, гьадакай чна проектдин кӀвалах генани чна гегьеншарзава и булахрин месэлани. И кӀвалахни лап хъсан хьанва. Ва чи муаллимри, йисан къене лезги муаллимри гзафни-гзаф тухузвай тарсар вири ачухбур яз гьисабзава чна школада. Чаз хабар кьурлани атун тарсуниз чна мус хьайитӀани ихтияр гузвайди чи тарсариз, абур мус хьайитӀани ачухбур я. Мастер-классар тухузва гзаф муаллимри чи. Ингье чна Гуьзел Алиевнадин месела, Зуьрия Саидовнадин, чна школада Жемиля учительницадин алай, Ксения учительницади, ибурун тарсариз чун виридан мастер-класс тарсариз фенва ва генани мадни ава жегьил муаллимарни исятда башламишнава и кӀвалах тухуз. Аялри генани, абуруз и кӀвалах тухуна аялрини иштираквал гзаф жезва тарсарани. Ма тухузвай абур заз аквазва, и действительно зегьмет чӀугуна тухванва и махар, абур, гьабуруз и дуьз тербиядин манани ава. Ахпа са тӀалаб я чна кӀвалах душевликни квайди, Нариман Шамсудинович, и чи муаллимрин кӀвалах, и учебный процессдиз гьадаз мешать гана кӀандач. Ата амай абур мярекатар еринавай, чна куьне лагьайвал, Нариман Шамсудинович, и нетижаярни кьада. И конференцияди, вилик чна квез предложенияр гъида, и хъсан муаллимриз чна чухсагъулни лугьуда. Сагърай, Венера Ханвердиевна. Конференциядин мана-метлеб, конечно, адаз авазва вичин хийир конференция тухуникай. Гьелбетда, бес инал лагьай кьван ихтилатар чи тежрибалу муаллимри, гьабур акъудун арада, гьам вири муаллимрал агакьарун, гьа конференциядин задача гьам я, гьам чи вири муаллимрал агакьун. Дуьз я, но тухузва, например, гзаф конкурсар. Чна по учебно-воспитательной работе завучрихъ галаз совещание тухвайла, гьар сеферда наразивал къалурзава абуру, гьар са конкурс тухудайла школада, мероприятияр, гьабуру тарсариз кьетӀ гузва лугьуз. Тарсариз мешать жез. После уроков тарсарилай гуьгъуьниз тухузвач, вири репетицияр ийизва лугьузва во время уроков. Им, то и мероприятиедиз аялар акъудзава, то а мероприятиедиз райондиз къвезва лугьуз наразивилер ава, учебный процессдиз мешать жезва лугьуз, гзаф жезва лугьуз. Ва кьвед лагьайди, и конкурсар чна тухузва, например, конкурс сочинений хьуй. Аялри кхьена хкизва са кьве чарчел, пуд чарчел, кьуд чарчел сочинение. Амма аялдин пайник ерли квай туш, сад-кьвед гаф кхьейтӀа кхьидач, вири аялдиз гьа сочинение фена кхьихь класс лагьайтӀа, са затӀни кхьиз жезвай туш. Вири муаллимри чпи кхьиз хкизва. Гьа ихьтин кӀвалахни ава, аялдиз чирвилер артух жезвач, са затӀни жезвач аялдиз. Ина чна конференция тухузва, родной чӀал хуьх, чӀал хвена кӀанда лугьуз, ана садикдилай башламишна тухузвай мероприятие вири тухузва урус чӀалалди. Аялдиз са гафни, са куьнкай хабар жезвач. Исятда «Лезги булахар» тухузвай конкурсдин нетижа хъсан хьун паталди за гьа ван паспорт, вот этот проектный работадин вегьенва, виридалай агакьарна муаллимрал, гьадакай менфят къачуна. Эгер ада вичин тухузвай конкурсда са шумуд направление аваз хьайитӀа, са шумуд направлениедай тушиз хьана хьайитӀа, гьадал акъвазна, вичиз кӀандайвал дегишардай ихтиярни гана, гьахьтин проектный кӀвалахни яз има ахтармишунин кӀвалах, исследовательский работа гьам тухузва. Ахпа са шей лугьун тавуна акъваз жедач, и конференциядин вилик, гьа конференциядин чна къарагъарнавай темадал фад акъвазна чи муаллимар, фад башламишна кӀвалахиз. И фейи семинардал, и Назрет Магомедовнани чи муаллимар кӀватӀ хьана, гьанал муаллимри чпин сифтегьан башламишнавай кӀвалахар гваз атанва. Докладар саки гьазур я лугьуз кӀанзава заз. Гьабур исятда вахт амазма, генани гьабур ахтармишна, генани алава хъувуна, чи конференциядин нетижа хъсан жедайвал, гьа и кӀвалахни хъсан хьана цӀи. Фад башламишнава, фад крар кьилиз акъатнава. Ахпа са гъвечӀи шей мад за лугьун, и, я са гъвечӀи кӀвалах я, мах лагьайла. Чаз исятда чна ихьтин са тухуз хьана хьайитӀа са мярекат, чна жагъурзава ма шиирар. Гьана чи аялри яшарихъ кьадай шиирдихъ къекъвезва. Гьелбетда, ктабда вири жуьреяр авайди я. Чна гьикӀ шиир хьайитӀани аялдив гузвач хьи, чи школади, чи аялри яшарихъ кьадай, гьадаз тербия къачуз жедай, ахлакь артухардай ихьтин шиир къачузва чна. Гьа махарни гьакӀ я, юлдашар. За мах къачуз хьайила заз четин хьайиди я. За аялдиз алай девирда, атӀа зайиф кас кӀаник кутур, зайиф кас гатут, а тапарарна, алцурарна кьил хуьх лугьудай тербия гунин зун гьадан терефкар кас туш. Вучиз лагьайтӀа заз лап четин хьана, заз четин хьана алай вахтунда зун алахъзава исятда алай девирда аялриз вичин нравственное воспитание, инсанвал чириз, гьада чи адетар, чахъ авай чи хъсан хас хесетар лезгийрихъ, гьабур хуьн патал, гьабур хуьн патал. Чаз ингье атунва гьахьтин бязи ихьтин отзывар атанва, чаз комментарияр атанва. Зун шад я, заз гьич са шей тахьайтӀани, зун лап исятда лап бахтлу кас я. За дуьньяда атӀа кьиляй ван къвезвай гафар я, чи балайриз инсанвал чирдай, ихьтин нравственное воспитание гудай, ихьтин театральный махарин кьадар артухра, квез чухсагъул, баркалла, атӀа кьил авач. Халкьди лап хъсан кьабулда вири махар. ЯтӀани са тӀимил кьван гьабурун икӀ мана-метлебдизни фикир гана кӀанда, чи акьалтзавай несил дуьз тербиямишун, гьам чаз вирилай вилик я. Абидин Саидович, ван квез лугьудай? Чи бицӀекар гьабур лезги чӀалалди силар рахазвач лагьайтӀани жеда. Гьар куьчейрани, гьалтай чкадал, тарсарани. Гьадахъ галаз сад хьиз на лагьайвал, алай йисуз «Лезги газетдин» 100 йис жезва, чи республикадин газет я. Адан чинриз уже акъатнава. материалар чӀалаз талукьарна. Инал тухузвай кӀвалах заз аквазва чна, гзаф месэлаяр телевидениедай гуз алакьзава, чи газетдин, заз чиз, тежрибадикай ихьтин хъсан фикирар, гьабур маса муаллимрин чешне жедайвал, гьахьтин месэла гана кӀанда, хъсан кӀанда гележегда. Ахпа гьа вилик конференцияра авур ихтилатар гьана, инал алай чав чи ам хуьз жезвач, Лезги газетни, чи районрин газетни чӀал са къайдада, гафар япариз вун татай хьтинбур твазва гьана, ам кьабулни четин жезва. Азербайжан пата яшамиш жезвай лезги халкьдин, гьабуру чпин кьилдинвал гваз физ алахъзава. Гьатта тюркский адал, графикадал яш твазва. Четинвилер авазва, гьелбетда. И арада чун Куьре, чи центр, Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский район, гьелбетда, чешне хьана кӀанда, чна гьабуруз рехъ дуьз къалурна кӀанда, чи кӀвалах аквадайди авуна кӀанзава. Гьа, неинки ина рахана куьтягь хьана, и газетдикайни чи сайтрикай гегьенш менфят къачуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа хийирдалай зарар жедач. Ну, шиирар абурун патахъай лагьайтӀа, шиирар авазва чи шаиррин, хъсан шиирар, чӀалаз бахшна гьар адаз. Хабар кьуна кӀанда, вуч кӀаниз, вуч кӀанзаватӀа, чна, чун гьамиша гьазур я, кхьизни гьазур я, тӀалабай шейэр. Чухсагъул. Сажидин муаллим. Хъсан месэла. Конференция. Гзаф шад жедай кӀвалах хьанва. За интернетда кӀелна, Нариман Шамсудиновича къарагъарда месэла, хуьрерин тӀварар дуьз хъувун патал, Агъа СтӀалрин, Къазмайрин лугьудай гафар, ибур дуьз хъувун патал, им лап шад жедай кӀвалах я. И кӀвалах за умудда, ам кьилиз акъудда. Кьвед лагьайди, инал хейлин йисара тарсар гузвай муаллимар, чи аялар бахтлубур я, вучиз лагьайтӀа гъавурда авай муаллимар я, гьам илимдин рекьяй, гьам аялрихъ галаз рахадай чӀалалди. Чи аялрин бахчайра авай аялриз идалай вилик вири урус чӀалалди физвай тир. Гьа кӀвалах четин жезвай. Ну, са кьадардин дегишвилер хьана, ятӀани аквазва чун тамашдай вахтунда урус чӀалалди тухуз муькуьдиз, и аялар школадиз атана, уже школадив эгечӀдай арада гьабуруз четин жезва лезги чӀал чир хьун, гьакӀ хьайила гьабур атӀа аялрин бахчайра гьа кардизни фикир гана кӀанда. Инал виликди са шумуд йисуз чна кӀватӀай тир аялрин шиирар за акъудна авуна, цӀини са кьвед-пуд-кьуд касди агакьарнава, гьабур хабар кьазва, мус акъудда, гьикӀ акъудда лагьайла, амма школайра и кӀвалахдиз мекьван зайифвал ава, за гьакӀ тӀалабда, авачир шей ваъ, аял патахъай жува кхьена ваъ. Халисан кхьизвай аялар аватӀа, гьа кхьизвай аялрин шиир чал агакьарин. Заз кӀанзавайди гила агалкьунар хьун я. Чухсагъул. Чахъ. Дугъриданни, и конференция тухунин кьилин везифа ам я хьи, и чӀал хуьн, чӀал гегьеншарун, гьа муьжуьд лагьай сеферда и конференция тухуз, гьар конференцияда, малум тирвал, кьабулзава къарар, гузва теклифар, докладар ава гьар ана, са кӀвалах генани хъсан жеда, гьа докладрал, гьа конференция тухвана гьадал куьтягь тавуна, гьам кьилин, вичи гъилевай учебник хьиз, ктаб хьиз ишлемишун гьар са школада. Гьадалай гъейри, инал лагьайвал, учебный процессдиз кӀелунин, чи адаз зиян гун, гьам дуьз туш, вучиз лагьайтӀа тарсариз кьецӀ гана кӀандач, авазва тарсарилай къеце гузвай ихьтин кружковой кӀвалах, гьар школада гьа кружокар гьа лезги чӀалан муаллимризни гун, обычно гузва кружокар математикадиз, урус чӀалаз, гьабур ихьтин дериндай чирун патал, гьа са кьве сят кружок гьар школада, заз чиз, лезги чӀалазни жагъидай. Ахпа гьам са лезги чӀаларин муаллимрин везифа яз кьван тин, гьам кьван везифа яз вири чи школайра кӀвалахзавай муаллимрин. Вучиз лагьайтӀа са халкь авай школа я, школаяр чи са лезгияр яшамиш жезвай район я. Гьа иниз килигзава вири, Нариман Шамилович, квезни чизва, и мукьвара Хасавюрт райондин Къурушрин школадай сад зенг ийизва са муаллимди, и гаф икӀ вучиз ишлемишзава, и гаф тӀакӀ вучиз ишлемишзава лугьуз. Гьабур муькуь районрайни къвезва, килигзава, заз чиз и конференция лап ихьтин герек кӀвалах я, ина тухун тавуртӀа, гьам масана тухундач. Гьа идалай чешне къачунвайди республикади, чна и чи районда тухвайдал кьулухъ, маса районри и лезги чӀалаз гузвай ама. Гьадалай гъейри и Путинан посланиедани лагьанва хайи чӀалариз лап дериндай фикир гун. И кӀвалахдал лугьуз кӀанзава заз, заз чиз вири муаллимри, неинки са лезги чӀалан муаллимри ва вири предметникри чи математикадин, виликдай математика лезги чӀалал тухузвай тир. Гьамидуллагь Исмаиловичани лугьуда, лезги чӀалал гъавурда тур вахтунда гъавурда акьазва, хъсандиз гъавурда акьазва. А урус чӀалал гьа сифтегьан классра гьа кӀвалах ахъа хьанва гила. Урус чӀалал, ну, Кьулан СтӀалрин школадиз мукьвара фейи вахтунда гьа классдиз, гьадан гьанал ма пример гъун, лезги чӀалал гъавурда тун. Чи вири муаллимри ишлемишна кӀанзава, заз чиз, лезги чӀал хьана кӀанзава. Вири гьакьван ихтилатариз амукьдайди, эгер виридалай ихьтин чӀехи фикир тагайтӀа чна адаз, бахчайриз аялрин. Заз зи адал чизва, тежрибадалди зи хтулни къвезва, и Кьасумхуьруьн бахчадиз хтанва ругуд аял, заз чиз ругуд аял я, тахьайтӀа, масана, гьа ругудаз лезги чӀал чирдай чкадал, гьа ругуда вири бахчада авай аялриз урус чӀал чир. Гьана авайбурни ихьтин, абур инал, особенно и абур кьил къачуртӀа, и управление образованиеди, абурухъ галаз эверна, дуьз рахана кӀанзавайди. Гьа муаллимарни, гьана авай вири работникар гьакӀ чеб чпихъ галаз тахьана рахадайла, урусдалди рахадайла. Куьне вуч лагьайтӀани, и чи районда и лезги чӀалан и кӀвалахдиз школайра чӀехи фикир гузва. Вуч лагьайтӀани квез атана гъиле гьа са аялар, агъа бинедилай ам хьанвай аялар, масани къекъвенвай аялар. ГьакӀ ина, заз чиз виридалай важиблу месэла и бахчайра авай и абурухъ галаз кӀвалах тухун я. Им виридалай. Кьвед лагьайди, и конференция тухузва, ахпа им тухунин вахтунин патахъай заз ихьтин са фикир ава. Чна адал чи собраниедал депутатрин къарар кьабулна 10 лагьай октябрь лезги чӀалан сувар яз къаршиламишун, кьиле тухун. Гьахьтин теклифар гваз чун маса районрин абурухъни собранийрихъни чна ихьтин эвер гунва чаз, заз чиз гьабуруни гьахьтин абуру къарар кьабулда. И исятда заз чида цӀи, заз чиз и амма конференция гьа юкъуз тухвайтӀа ихьтин ам жеда. Хъсан кӀвалах жеда. 10 лагьай адаз лезги адаз юкъуз, лезги адаз суварин юкъуз. Пуд лагьайди инал и учебникрикай, и абур ктабрикай рахайла, им гьар адал жезва, амма конференциядал. Заз чиз конференциядал маса ихьтин чӀехи месэлаяр, ахтармишунин месэлаяр хкяна кӀан жеда, а ктабрикай акъудзавай материалрани аквазва саки вири анра, вири конференциядин материалра ктабра и абурукай ава, ктабрикай ава. Ам ассоциациядал гьална гьа месэла, гьанал ихьтин нигагьдан ам аваз хьайитӀа, кӀан тийиз а месэлаяр аваз хьайитӀа, и программадай абур кьилди квез дегишардай тӀимил ихьтин мумкинвилерни авайди, абур дегишарна алудна. И цӀини, амма и хкянавай тема, специальная лексика лезгинского языка, лап хъсан тема я. И темадал има ахтармишунин месэлаяр аялриз гайила абур, инал булахрикай рахайла, абуруз аялриз ахтармишдай ихьтин гьабурук руьгь кутазва, ахтармишдай амал кутазва. Вот къачуртӀа чна исятда чна и чи лезги чӀалан и лексикада и сеняткарвилихъ галаз алакъалу гафар тек-туьк хьуз. Иллаки гамар хразвай гьабурун чкадин и бине гьа и чи чка тиртӀани, чешнерин тӀварар, ахпа нехишрин тӀварар, гьа ишлемишзавай абурун тӀварар, ихьтин алатрин тӀварар, гьа гамар амайдайла, гьабурухъ галаз алакъалу лексика кӀватӀнайтӀа, заз чиз има гьакӀ материалризни акъатнайтӀа, им виридалай чӀехи кӀвалах жеда. Гьа им акатзавайди исятда чи и ада, и конференциядин и темадик, специально-текстовая лексикадик. ГьакӀ ина ихьтин тӀалабун лагьайтӀани жеда чи муаллимриз. Исятда амаз гьахьтин инсанар, чизвай инсанар, гамар храз абур вири, 70-лай гзаф чешнеяр авайди чаз гамар. Гьабурун тӀварар гьикӀ тиртӀа, нехишрин тӀварар гьанра гьалтзава. Ибур кьилди гьана агъуз кхьена гьар хуьряй кӀватӀнайтӀа, им неинки са ихьтин, и чи ам паталди, и конференция, чи район паталди, гьакӀ чи халкь паталди чӀехи кӀвалах жеда. ГьакӀ хьайила мадни интересный аялриз гайитӀа жезвайди хуьрера, инсанрин тӀварар ва абурун абур лакӀабар. Ахпа тухумрин тӀварар, хуьрера авай тухумрин тӀварар, абур кхьидайла интересный, вот инал къачуртӀа чна, инал ана хуьре Матишкаяр лугьудай тухум ава. Тухумдин тӀвар Матишкаяр. Вучиз лагьайтӀа абуруз ахьтин дамахар кӀандай, абур яз акурла гьахьтинбур ганва. Им интересный я. Маса сикӀер ава, кацер лугьудай гзаф чкайра. Яни абур тӀварар гузвай тир, абурун амалриз килигна квай абуруз. Амма пара интерес. И топонимрикай чун им уже пуд лагьай сеферда рахазва. Топонимрин, хуьрерин тӀварар. Гьабур заз чиз виринра кӀватӀнава хуьрера. Ну, гьабур кӀватӀна, вучиз лагьайтӀа аялри чпин диде-бубадикай хабар кьаз. Ибур кӀватӀна санал гьабур вири гьа список яз, заз чиз кӀватӀнаваз хьайитӀа, гайитӀа, акъатзавай материалри гайитӀа, лап гьам хъсан гьахьтин месэла жеда. ГьакӀ хьайила, амма и абур конференцияр герек авач, лап герек авайди я. Виридалай жезвай хъсан кӀвалах гьанал жезвайди, иштиракни ийизвайди, патарай атана инсанрини иштиракзавайди, вирида хъсан къиметни гузвайди я. Материаларни акъатна гъиле хьайила гьа кӀвалахдал машгъул инсанриз, амма хъсан кӀвалах я, гьелбет. А рахадайбур, а икӀ я, нарази инсанар абур, гьелбет, жедайди абур чна фикир гана кӀанда. А инсанар а лезги чӀалакай вуч лугьузвайбур я, чӀехи пай. ГьакӀ ина, заз чиз, и кӀвалах хъсан кӀвалах я, и кӀвалах давамарайтӀа мадни хъсан жеда. Заз чиз мадни хъсан жеда, кьенлай кьулухъ и сувар тухвайтӀа, атӀа ихьтин вичин гьа лезги чӀалан юкъуз. Меслят авуна маса районрихъ галазни, гьабурун анани эверда чна, гьабурун гьа сувар кьиле тухудайди я. Эверна санал муькуь районрихъ галаз, са чи районди ам жедач ам конференция, межрайонный конференция жеда, вири лезгийрин конференция. Сара, мад авани, юлдашар? Фикирдикай хкатнава. АвачтӀа са ихтилат за. Гьелбетда, тайин тир тежриба чаз ава. Гьа тежрибадикай менфят къачуна кӀанда, Назират Магомедовна, вири и чарар килиг хъувуна кӀанда. Сад лагьайди, виридалай важиблу кӀвалах я администрацияди и кӀвалах гьикӀ тешкилзаватӀа. Чарар, планар, гьакӀан ихтилатар дуьз жедач, ибур вири вичин къайдада аваз тухвана кӀанзава. И жигьетдай и ракъурзавай чарар, исятда маз туькӀуьр хъия. Иник чи герб авуна, приложенияр, ина план авуна кӀанда, тематика вуч ятӀа, гьабур авуна кӀанда сад лагьайди. Кьвед лагьайди, эверзавай юлдашар. Инани дегишвилер ава, институт Тахо-Годидин директор ава ина. Ахпа лезгийрин секция ава шаиррин, абуруз эвернач. Азербайжанда авай лезгийриз эверна кӀанда. АтайтӀа къведа, атайтӀа чид лугьун. Фондар ава чӀалариз куьмек гузвай, Леки ва маса фондар. Гьабурун иштиракрай, чпин фикирар лугьурай. Ахпа исятда авай тадаракар, технологияр, телефонар, ихьтин шейэр ишлемишна, программаяр авуна, чӀалан словарар авуна, гьахьтинбур ава. Ахпа ФЛНК-ди бегьем кӀвалах тухузвайди чӀалан жигьетдай, гьабурун векилриз эверна кӀанда. Лезги радио ава, эверна кӀанда. Дагъустандин дишегьлидин лезги ам ава, хел ава, Шихнебиева, адаз эверна кӀанда. Кьилдин кафедрариз эверна кӀанда, кафедрайрин регьберриз, заведующийриз. Дербент, Дербентский райондиз эверна кӀанда, ана лезгияр яшамиш жезвайди. Хивриз, абуруз эверна куьне, абуруз эверна кӀанда. Ахцегь авачна. Куьд лугьун я, куьд ша лугьун я, куьд теклиф авун я. Атун-татун им маса месэла я. Гьуьсейн Абидинович, за тӀалабда вири месэлаяр куь гуьзчивилик хьун. И информационный малумат квез талукь я конференция, гьихьтин мярекатар анал ахтармишда, гьабурни кутуна, и адак ракъурна кӀанда къе-пака. Ибур за квев агакьарзава чара. Чна гьисаб им сад лагьай оргкомитет яз, гьелбетда, чна тӀимил кьван гегьеншиз тухун хъийида. Амай юлдашрихъ галазни кӀвалах хъийида, садикрин векил адахъ галаз регьбервал гузва, кӀвалах кьиле тухузва, гьабурухъ галаз алакъалу тир куь къуллугъэгьлийризни эверна кӀанда. Инал эцигнавай месэлайрихъ галаз зун рази я, чухсагъул, аферин, эгер куь гьакъикъатда ахьтин фикирар аваз хьайитӀа, за чидай гьалда чавай са гьихьтин ятӀани дегишвилер таз жеда. И тухузвай мярекатрикайни себеб жеда. ГьикӀ ятӀани жеда себеб. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва, анал куьне лугьузвай ихтилатар ава махарин, муькуьбурун, тӀабурун. Чаз патарал алай зенгер ийизва, чеб хизанлухъ килигзавайди я куьне авунвай мярекатриз. Абур куьне гьина гузва, КТВ-да, ютубда. Ютубда ава. Хизанлухъ килигзавайди я. Чухсагъул, аферин лагьана кӀанда чна чи муаллимриз, чи аялриз. Гьа гьанра ихьтин бажарагъ авай аялар аваз хьайитӀа, абур къейдна кӀанда, абурун руьгь кутуна кӀанда. Гьабур чешне авуна кӀанда масабуруз. Гьа муаллимар чешне авуна кӀанда. ЧӀалахъ галаз алакъалу яз кӀвалахзавай, чпин чанни гузвай чӀал патал, халкь патал. Абуруз лап ихьтин чиг жедай куьмекар гана кӀанда. Инал куьне лугьузвай мярекатрикай кьилди-кьилди гьа куьне лагьайвал зун къведа. Школайра, гьелбетда, аялрин бахчайра тухванва мярекатар. Акьван лагьанатӀани, Гьуьсейн Абидинович, чна чи дидед чӀалал тухун лазим тирдикай гзаф школайра кӀвалахар тухванвач. Чаз гьа цӀийи йисан мярекатар лезги чӀалал тухудай программайрни авайди. Амма Сажидин муаллимдиз за са мус ятӀани тӀалабна, гьада гьазурайди. Аялрихъ галаз кӀвалахдатӀа. Гьадан са жуьре ихьтин, са жуьредин абурни авайди. Сценарни ава, муькуьбурни ава. Чаз кьван шаирар, чӀалан машгъул инсанар, муаллимар авайди туш. Эгер чна и къуватар желб авуртӀа, чавай и кӀвалахарни жеда. Им дуьз туш. За квевай тӀалабда. Акъудмир ахьтин шейэр, раиж ийимир абур чи халкьдал. Жуван дидед чӀал гьуьрметна кӀанда, дидед чӀалаз гьуьрметна кӀанда. Дидед чӀал эвелни-эвел кутуна кӀанда. Эгер тежедай душар аваз хьайитӀа, буюр, авурай. Вири мярекатар, са мярекатни, са гафни, са гьерекатни, са гьерекатни авай туш чи чӀалал элкъуьрна, я тахьайтӀа чи чӀалал гъавурда тваз жедай. Чи чӀал девлетлу чӀал я, чаз гьакъикъатда чӀал чизвач. Чи чӀал, чна ихьтин, адаз икӀ лугьуда, шаблонный чӀал ишлемишзава. Чаз чӀалан девлетлувал чизвач. Я чаз чизвач, я чи муаллимриз чизвач, я чи аялриз чизвач. Гьа чун и цӀарцӀар тӀуз физва, я чнани фикирзавач, я чна аялрини фикириз тазвач. Ахьтин ибараяр ава хьи. Гьи мана хьайитӀа, гьа, чаз чиз тийизвай, чаз ихьтин урус гаф ишлемишзава, я тахьайтӀа маса халкьарин гафар ишлемишзава, абурун эвез яз авай, чӀала гьатнавай ибараяр. Ибарайрихъ галаз кӀвалахзавач. Мягькем ибарайрихъ галаз, хци келимайрихъ галаз кӀвалахзавач. Заз чидайвал, им гележегдин конференциядин планрик хьана кӀанда. Хци ибараяр, хци келимаяр, мягькем ибараяр. Гьа школайрани куьне гьакӀ авун кӀанда. Школайра, им за гьамиша лугьузвай гаф я, за куьне, залай гъил къачу, заз тикрариз кӀанзава. Аялри фикир ийиз тур. Аялри чпиз чидай чӀалал лугьурай. Куьне туькӀуьр хъия. Куьне ам гъавурда тур, куьне рекье тур. ТахьайтӀа ихьтин, урусдал лагьайвал, шаблон жезва, гьа и шаблондай тухузва тарсарни, мярекатарни, вири-вири. Гьа сочиненияр. 100% куьне тухвай сочиненийрикай 1-2% аялри чпи кхьенватӀа, амма абур вири муаллимри кхьенватӀа. Гьа чпиз чидай чӀалал, пис, усал чӀалал кхьирай, куьне абур гуьрчегар хъия, синонимрал, ибарайрал ва маса месэлайрал. Ахпа и гаф икӀ ишлемиш жедани? За гила квез чирзавай туш, куьн залай хъсан муаллимар я. Заз гьакӀ аквазва, ихьтин къерехрикай килигайла. Им сад. Гьанал урусдални хьана кӀанда, тухвана кӀанда, ам гьукуматдин чӀал я. Чи чӀал гьукуматдин чӀал яз, гьелбетда, мярекатар тухузвайди чна урус чӀалал, ну чна чи чӀал рикӀелай алатна кӀандач, чи чӀал гьукуматдин чӀал я. Гьелбетда, урус чӀалални чи аялар хъсан рахазва, аферин, баркалла. Анал мукьварал заз гьина ятӀани акунва, и «Кукушка» лугьудай мани язва чи абуру, аялри. Гьихьтин сесер ава, бажарагъ авай аялар ава чаз. Нариман Османов гьазурнава. Им дяведин тематикадиз талукь ам я. Аферин, баркалла Османоваз, гьа аялриз. Гьахьтин месэлаяр, гьа акъудзавай шей, гьам гьи чӀалал хьайитӀани, еривай шей хьана кӀанда. Исятдамаз, заз чидай гьалда, флешмоб авун четин месэла туш. Са шиир чирда ман. Гьам куьне, Марудин Баханович, амай юлдашрихъ санал, гьи шиир чна хкяда флешмобдал, чи вири аялри чир жедайвал, чи вири муаллимри, чи вири инсанри чир жедайвал. Са дуьз, тамам мана авай, гьам ихьтин фикириз тадай инсандив. Гьахьтин са шиир хкя, гьам чна вири чирин. 21 лагьай февралдал. Гьа кӀвалахни Жабраил Мурзаевич гатун. А? ЧӀалакай. Заз чидач, куьне лагь. ЧӀалакай, ватанпересвиликай, чи халкьдикай, Гьа, дуьз шиир хьана кӀанда, авай шиир чи шаирри, писателри авунва. Инал алазва Абидин Саидовични, Сажидин Саиджамаловични ава, ма чи яратмишзавай интеллигенция ава, санал куьне агакьар чал. Ва и флешмобда чна авун кӀанда, вири жалбна кӀанда, аялрин бахчайрилай эгечӀна, адетдин инсанрилай хкечӀна. Эгер чна чи гьакъикъатда чна лугьузвай гафар кьилиз акъудиз кӀанзаватӀа, ша чна ахьтин таблигъат тухун. Тухвайди тухун хъийида. Ктабар, инал и конференциядал, инал куь юлдашарал оргкомитет, сад лагьай оргкомитет я. Куь фикирар це, низ ихьтин чухсагъул лугьудатӀа. Ктабар акъуднавайбур ава, чӀалан, чӀалахъ галаз алакъалу илимдин. Месела, гила ам вуч алай чкадал туш за лугьузвайди. Лезги чӀаланни урус чӀалан словарь акъуднава. Им чӀехи зурба вакъиа я. Зурба вакъиа я. И кардиз дуьз къимет гана кӀанда, гана кӀанда. Яни оргкомитетди куь фикирар зал агакьара. За авайвал лугьун, фонд Умудди, Имам Зунич Яралиева, гьазур я квез куьмек гуз, гьазур я ктабар акъудиз, гьазур я методический разработкаяр акъудиз, гьазур я словарар акъудиз, гьазур я чи муаллимриз вичивай жедай ихьтин абур авун. Гьамани дуьз къайдадин ихьтин пландик кутуна авуна кӀанда. Буюр, инал хъсан муаллимар ала, алачирбурни ава, чна вири, за чидайвал, куьне вири инжикли авунач яни? Гъурай чпин, агакьарай чпин фикирар. Ахпа мад ихьтин са тӀалабун ава, гиламаз резолюция, гиламаз гьазурна кӀанда проект резолюциядин. Инал лагьай ихтилатар абур вири резолюциядик акатна кӀанда. Урусдални лезгидалди. Гьанал атай, конференциядал атай юлдашрив чна резолюция гуда, чпин фикирар, алаваяр кухтун хъувура. Назират Магомедовна, куь гъавурда акьазва? Гьанал раиждайвал, гьанал агакьардайвал, гьанал пайна чна ийида. Тухумрикай рахайла, ин гзаф месэлаяр куь конференциядин топонимикадихъ галаз алакъалу я. И тухумрин тӀварарни чкадин тӀварарихъ галаз амани са хел я ономастикадин. За квез лугьун, ибур ина гьа тухумар, сикӀер, кацер хьун, им гьакӀ вуч кӀватӀан хьуй ганвай тӀварар туш. Лап куьгьне къадим халкьариз гьа и къайда авайди я, са кӀватӀалдиз хизандин гьайванрин тӀварар гун. Лап къадим халкьариз. Лап къадим халкьариз. Куьне гила ктабарни кӀелна, квез акунни авуна кинояр, индейцрин абуруз килиг ман. А халкьарин гъуьлягърихъ галаз, тамарихъ галаз, абурухъ галаз, набататрихъ галаз алакъалу я. Чазни ава, саки вири хуьрера ава ихьтинбур. Ибур икӀ лагьай гаф я хьи, чи чӀалан тарихар атӀа сур девирдиз физ лагьай гаф. Гьабур гилалди амукьна, хвенва. Топонимика кӀватӀуникай лап бегьем хийир авайди. Заз ава материалар, куьне тайинар гьар са хуьре кас, чна авурди я кӀвалах. Гьар са хуьре жавабдар инсанар. Заз авай материалар зани ятӀа фад девирда кӀвалахна, саки вири хуьрерикай, булахрилай гатӀунна, кӀамарилай хкечӀна, никӀер, мулкар, вири, вири, вири ава. За квев агакьарда электронный абур. Заз ава гьар са хуьре, гьар са хуьруьн кас, Гьусейн Абидинович, жавабдар кас тайинара. Зи материаларни зав агакьарда, акъудна ам чна СтӀал Сулейман райондин топонимика ктаб акъудда чна. Имани резолюциядик кхьена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа топонимика гьамани, гьана чаз жагъизва чӀалан сирер. За квез авай гаф лугьун. Халкьдин сирер, къадимлувилин сирер жагъизва чаз. Чкайрин тӀварара. Инал гьамиша эцигзавай месэла я, агъа, гьадаз ашага лугьун, юхари лугьун. Гьакъикъатдани гьакӀ язни, абур чи са касдизни а кӀвалах, ну, чидач чаз, авач юхари лугьудай, ашага, арта лугьудай абур. Гьакъикъатда и кӀвалахдиз фикир гана кӀанда, инсанрин тӀалабунни за чидай гьалда дуьз я. Амма куь гъавурда кьун кӀанда, им гьеле Имам Замудиновича вичин девирда къарагъарнавай месэла тир, гьакӀ ийиз кӀанзавай тир. Им гьакӀ, гьакӀ вуч кӀватӀан хьуй тӀварар дегишар жезвай туш, вучиз лагьайтӀа гьар са хуьруьн тӀвар гьатнавай дуьньядин картада. Им сад лагьайди чӀехи пуларихъ галаз алакъалу я. Кьвед лагьайди референдум тухвана кӀанда. Инсанди гьакӀ референдум авачиз тӀвар дегишар жедай туш хуьруьн. Им официальная символика я. Пуд лагьайди вичин ихьтин маса ихьтин политикадин, экономикадин месэлаярни ава. Исятда перепись себеб яз чаз ихьтин четин жеда кӀвалахар кьилиз акъудиз, перепись тухузвайла. Яни амма гьикӀ ятӀани кӀвалах авуна кӀанзавай. гьам инсанри агакьарзавай фикир, инсанрин тӀалабун, инсанрин истемишун дуьзди. Ну, куьне лагь ман, Касумкент, кент лугьудай гаф чӀала авани? Артал лугьудай, Юхари лугьудай, Ашага лугьудай гафар чи чӀала авани? Иниз чна ганва тӀвар Мамрачриз. Гьа Мамрачар куьгьне Мамрачрин мулкар тир, эвичӀнавай чка, ЦӀийи Мамрачар, гьа мулкарал эцигнавай кьван. Ну, чна Ашага Мамрач тӀвар ишлемишнач кьван. Чна эгер чаз гуз кӀанзаватӀа, чун урус гьукуматда авайди я, чун и кӀвалахдал лап рази я, чна ганва халкьдин эмирдалди Новый Мамрач. Гьам картада гьатнава ЦӀийи хуьр яз. Гьа ихьтин фикирриз чна, ихьтин кӀвалахриз чна лап ихьтин, гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана лугьун регьят я. Дегишар тӀварар, референдум авачиз, маса ихьтин политикадин месэлаяр авачиз, пул авачиз и кӀвалахар жедай туш. Ам чна и кӀвалахар, адаз вичин правовой къимет гана кӀанда, ам гьикӀ ийизвайтӀа. Халкьдин вичин ам хьана кӀанда, тӀалабун хьана кӀанда. Вичин къайдаяр авай, абур чи гъиле ава. Аллагьдик умуд кваз гьялда чна. Гьа топонимикайрикай лагьайла, тӀварар, мулкарин, никӀерин, муькъверин, гьана авай кьван вишералди, дагъларин, синерин, гьабур гана кӀанда лезги чӀалал, за чидай гьалда, къайда къурулуш, са тӀимил кьван зун и кӀвалахрал машгъул хьайиди, зи рикӀел алатнаватӀани, са бязи месэлайрик фикирдиз хквен хъийизва. Гана кӀанда гьакъикъатда лезги чӀалал гьикӀ кхьизватӀа, гана кӀанда гьа гьам урус транскрипциядал, гана кӀанда официальный тӀвар. ГьикӀ ятӀа. Эгер гьа тӀвар аваз хьайитӀа картадал, я тахьайтӀа анал. Килигна кӀанда ахпа, гьана вуч дегишвилер тежеда чавай. Яни дегишвилер дуьньядин майдандиз акъудунин жигьетдай. Чавай дегишвилер тежедай туш, гьа жигьетдай за лугьузва. И КТВ-дин куьмек яз чи муаллимрин ачух тарсар, мярекатар, за тӀалабда муаллимривайни къерех тахьун, къуй жегьилри, исятда къвезвайбуру, са тӀимил кьван зайифбуру, усалбуру, чешне къачуна ишлемишрай куь методикадин къайдаяр, тежриба. Гьа и кӀвалахар и ассоциацияди лап кьетӀендаказ тухвана кӀанзавайбур я. Лап ерилудаказ тухвана кӀанзавайди, ери аваз тухвана кӀанзавайбур я. Методический секцияр ава, гьа кӀвалахар, ачух тарсар, мярекатар. Эгер КТВ агакьдиз хьайитӀа, чна тӀалабда лидердивайни эксклюзивдивай, абур ваъ лугьудай туш. Гьабурун вилик квай, гьабурун уставдини къалурнава, чӀалан культурадин месэлайриз фикир гун. Махарикай мад за са ихтилат ийиз кӀанзава. Эхь, гьакъикъат, махарин абур аялри хъсан авунва, чухсагъул муаллимризни, чухсагъул аялризни. Лап хъсан абур хьанва, за гьа вирибур абуруз килигиз хьанвач. ГьикӀ ятӀани абур анравалда, ютубда, зун килиг хъийида, къимет гана кӀанда куьнени, чнани, халкьдини. Гьакъикъат я, чаз патарилай зенгер ийизва, гила кьейи хайидак жезва, патарал физва, алакъаяр ава. Чухсагъул, аферин лугьуз. Патарал алай лезгияр кьару хьанва чи чӀалахъ. Гьарарат хьанва. Шаирдин чӀалал лагьайтӀа, Абидин Саидович, туш? Чи чӀалахъ, чи адетрихъ. Ахпа махарни лагьайла, гзаф халкьариз дуьньяда махара шегьерар авай туш, иман за лагьай ихтилат я, иман куьне агакьарна чик кӀанда чи аялрал. Чи махара шегьерар ава. Махар ибур куьгьне девиррин, алатай девирра атанвайбур. Шегьеррин тӀварар ава, шегьерар ава, чи хуьрер авач, шегьерар ава. Гила куьне фикир ман, чи халкьдин зурбавал гьихьтин ятӀа. Эгер махара шегьеррин тӀварар аваз хьайитӀа, и шегьердай атӀа шегьердиз. И кӀвалахни куьне аялрини агакьарна кӀанда. Гьабурукай ихьтин руьгь кутуна кӀанда. Чи халкьдин гужлувал, мергьеметлувал, ватанпересвал, мугьманпересвал, итимвал, михьивал, вафалувал, иесивал авун вичин чӀалан, дуьньядин, жезвай гьаларин, вичин хизандин, тухумдин, и месэлаяр куьне агакьарна кӀанда къвезвай несилдал. Вучиз лагьайтӀа исятда компьютерди, телефонди, муькуьбуру, тӀабуру чун михьиз бамишарзава. Чи арада авай алакъаяр, хизанрин арада авай, мукьва-кьилийрин арада авай, мирес-варисрин арада авай зайиф жезва, къуни-къуншийрихъ галаз зайиф жезва. Чун ам жезва, кис хьана, атӀа муртӀара жезва. Арада амач ихьтин инсанвилин алакъаяр, демер, кимер, хуьруьг финар. Хуьруьг финар, абур амач. ЧӀехидалай гъвечӀидал къвезвай тарсар гунар, несигьатдин месэлаяр амач. А кӀвалахар чна авуна кӀанда, чавай жедайвал. Гьелбетда, тарсарин къецяй ишлемишна кӀанда куь къуватар. ТӀалабда тарсарикай атӀун тавуна, и мярекатар тухун. Тарсарикай атӀун тавун, лексикадикай, синонимрал кӀвалахна, гила квез за инал лугьун хъийидач. Садикрин патахъай. Садикар им дуьз я, садикрин патахъай. Амма, Гьуьсейн Абидинович, инал чаз кьван къуватар санани авай туш. Садикра вуч кӀвалахар тухвана кӀанзаватӀа, гьар са мярекатдиз планар гьазур, абур куь гуьзчивилик хьурай, вири аялрин бахчаяр. Ина дуьз Ереван мярекатар тухвана кӀанда. Абуруз неинки гьакӀ садикдиз тухузвайди аялар, аялрин бахчадиз аялар амизвайди, гьакӀ югъ акъудун патал туш. Абуруз ана гана кӀанзавайди чирвал, абуруз ана гана кӀанзавай тербия, гьикӀ ацукьдатӀа, тӀур гьикӀ гъиле кьадатӀа, фу гьикӀ гъиле кьадатӀа, гьадалай гатӀунна, А, Б-далай хкечӀна, чи аялриз вири чирна кӀанзава. И кӀвалахдиз куьне кьетӀен фикир це. Веревирдна и конференция жедалди, и абурукайни куьне са вуж машгъул ятӀа, куь районное управление образования садикрал, методистни, вуж ятӀани, гьазурна вичин фикирар агакьара. Доклад ая. Докладар майдандиз акъуддалди, юлдашар, муаллимар, са бязи чи сборникра гъалатӀарни кумукьна. Куьне куь школайра, ассоциацийрал, гьабур веревирд хъия, абуруз баянарни це. Ахпа рецензиярни хьана кӀанда. ГьакӀ авайди я адет, майдандиз доклад акъуддайла, гьадаз ахьтин аман гана кӀанда. Ихьтин иштираквал авай иштиракчийриз, хъсандиз иштиракзавайбуруз куьне стимулировать, Гьуьсейн Абидинович, муаллимар. Дуьз шей арадал гъизва. Гьабурузни фикир це. Исятдамаз докладар гьазурна, гьабур редколлегия авайди я куь сборникда, вуч авайтӀа, гьабур гьадан сафунай яна кӀанда. Ери авайни, авачир шейни хьана кӀандач, авай ери авай, лазим тир, чи муаллимриз куьмек тир, чи халкьдиз себеб авай шейэр хьана кӀанда и конференциядин сборник. Квез чизва хьи, чӀалар квадарун патал, дидедин чӀалар, ихьтин халкьарин чӀалар, иллаки чаз четин тир, кьве патал пай хьанвай, кьве гьукуматда авай, гзаф серенжемар тухузвайди я маса гьукуматрани. Маса гьукуматрани. Вучиз лагьайтӀа чӀал амачиз хьайитӀа, чун чилерин иесияр жедач. Частин чилер гзаф халкьариз авай туш. Гьуьл, дагъ, аран, вири мублагь чилер. Гьихьтин ам хьайитӀа, ихьтин мублагьвилер хьайитӀа, инсандин зигьин артух жезвайди. Вучиз лагьайтӀа и чилер ишлемишна кӀанзава кьван. ВацӀ рекье тӀуна кӀанда, дигана кӀанда, тар къелем акӀурна кӀанда, гьадахъ гелкъвена кӀанда. Ибур вири, хеб-мал хвена кӀанда. Ибур вири инсандин зигьин артухарзавай ахьтин шартӀар я Аллагьди ганвай. И кӀвалахни чи халкьдал, чи аялрал агакьарна кӀанда куьне, юлдашар. ГьакӀни и гьукуматдин политикадихъ галаз четин манийвал авун чӀал квадарунин жигьетдай. Амма чна чкайрал гьар са хизанди, гьар са инсанди фикир гана кӀанда. Дуьз я, гьакъикъат я, чазни ава аялар, хтулар. Лап четинзава дидед чӀал амиз. Лап четинзава. ИкӀ авай тушир 10-20 йисалай вилик. ИкӀ авай тушир. Мадни четин жеда. Зазни гзаф месэлаяр чидач, ам гьикӀ авуна кӀандатӀа чӀал хуьн патал. Гьихьтин сиясат тухвана кӀанзаватӀа. Им чӀехи пуларихъ галазни алакъалу я, чӀехи къуватрихъ галазни алакъалу я, такьатрихъ галазни алакъалу я. Амма чна авуна кӀанда, чна ийизвай кӀвалахар кьванни, ийизвай кӀвалахар кьванни еривай шейэр я. Заз чидай гьалда гьа конференциядал белки ахьтин дуьз фикир гвай инсанар майдандиз акъатин. Гьабурукайни менфят къачуна кӀанда. А школадин ктабрикайни за са кьве гаф лугьуз кӀанзава, ни куьне лугьузва вад лагьай классдин. Зун килигайла, заз инал шаклу ихьтин месэлаяр заз тӀимил акунач, и йикъара килигна зун идаз, ктабдиз. ГъалатӀарни ква, чӀехи текстер гузва, а текстерин тапшуругъдин шартӀуна авай шейэр текстерихъ галаз кьван тийизвай дуьшуьшарни ава. Ахпа четин гафар ава, неинки вад лагьай классда ава, гьакӀ чи муаллимризни зазни чин тийизвай гафар ава. Нугъатдин гафар ава, абурун баянар авач. Ина бегьем ихьтин абур ава, заз чидач куь фикирар агакьар, зани заз ихьтин зун агакьайтӀа, им за и йикъара авурди, Махачкъаладиз совещание чида рекье, ну, ручка гваз килигна амизвай. Ктаб за икӀ авун хьана, заз чидач вал, маса мумкинвилер авач. За зи фикирар лугьуда. Заз кӀанзавай куьне Куь фикирар лугьун. Регъуь тахьана, кичӀе тахьана. Алимарни ягъалмиш жезвайди. Куьне лугьузвани алимри акъудна лугьун, алимарни ягъалмиш жезвайди. Алимдиз школада кӀвалахзавай методика квелай хъсан са алимдини чизвач. Куь алимар. Куьне ихьтин шей акъуддайла, ктаб акъуддайла, куьне куь фикир талгьана, куь фикир кьилиз акъудиз тухун тавуна жедач. Мисал къачун чна сад лагьай. Акьван заланарни ава вад лагьай классдин. Им гьикӀ амизвайди? Им аял гьикӀ гъавурда кьун лазим? Общественные явления, активный тереф, пассивный тереф, общественный вакъиа, обществода туьретмиш жезва. Туьретмиш жезва, чаз чи гаф ава кьван. 11-дан учебникар. Чун адакай рахазва, чун вад лагьай классдикай рахазва. И кӀвалахар куьне къалурна кӀанда. Ни за идакай, и вад лагьай классдин ктабдикай са гъвечӀи ихьтин малумат зани гуда. Куьнени. Килигин хъсан гуда. Гана. Амма абурузни къимет гана кӀанда. Къимет гана кӀанда. Им чна русвагь авун патал ийизвай туш, куь дуьз гъавурда я. Бес им чна аялдиз дакӀан жезва чӀал. Четин хьайила адаз дакӀан жезва. Ам регьятдиз хуралай фена кӀанда. Гьам ихьтин, лап ихьтин жуван рикӀ иви хьиз хьана кӀанда и ктабда авай шей. Фонетика раздел гзаф заландиз ганва. Фонетика, амма ша чна фикирин гьикӀ дегишвилер тадатӀа, ша чна санал туькӀуьрин и ктабар. Куьмек гудай инсанар авай ктабар акъудиз, ша чна санал ийин кӀвалахар. Къачун чна са ктаб, месела, и вад лагьай классдин ктаб, ругуд лагьай, 10 лагьай классдин. Ша чна санал ацукьна са йисан план яз, веревирдна, ахтармишна, туькӀуьр хъийин, чи гъиле авачни кӀвалахар? Ине шаирар ава чи. Месела, им за къачузва ктаб. Гила арадал атанвай шаирар ава, халкьдизни чин тийизвай шаиррин абур ава, эсерар, чӀукар. Халкьдин шаир Бабаханован авач, Сажидин Саиджамаловичан авач, Абидин Камилован авач. Абидин Камиловни хъсан шаир я кьван, зурба шаир я кьван, авач, мем дуьз я. Нажмудин Шихнебиеван проза, заз чидач куьне гьи къимет гудатӀа, хъсан гьикаятчи авач. Мем дуьз туш, юлдашар, чидач куьне гьикӀ фикирзаватӀа. Ша чна не веревирдин кӀвалахар. Вад лагьай классдин тарсар тухузвай муаллимар авани чаз? Гьарда вичин фикир лугьурай. Тапшуругъар дегишарна кӀанда. Абур тарифар, правилар, да са кӀулет. Гьабур дегишарна кӀанда. Тарифар регьятарна кӀанда. Ша чна ийин кӀвалах. Сад лагьай классдилай гатӀунна, чна ийин. Чаз ава и ктабар акъуддай итимар, фондар. Ни Имам Музамудинович лагьана, гьар йисуз вичи гьазур авуна и ктабар акъуддайвал. Словарар, баянар гудай гьар са ктабдихъ авач, чизвач. Ну, вичин къайдаяр авай, гила килигна, вичин еридин патахъайни ибур дуьз туш кьван. Гьихьтин ктабар авай тир чи девирда? Гуьрчегдиз авуна. Вуч кӀантӀани хьун лагьана, учебный пособие, гьанани гьукуматдин къайдаяр ава, ктаб яз акъудиз жедай ихтияр авач, адаз тӀвар гана кӀанзава учебное пособие. Гьайиф хьи, яцӀара гьатзава чун ихьтин четин алара. И кӀвалахарни куьнени фикирдай, юлдашар. Ша чна санал, зун куь куьмекчи я, ийин кӀвалахар. Студиядин къуват ишлемиш, юлдашар. Студиядин къуват, чна студия арадал гъанвайди я Дом культурадин сергьятра, чи муаллимар патал, чи чӀал патал, гьакъи авачиз, пулсуз квез куьмек гун патал. Тарсар, манияр, шиирар, махар, ктабар. Ингье чна гьамиша и гьа чи студияди тухузвай кӀвалах, гьа студиядин кӀвалахдикай паюникай, паюникай, паюникай пай са жегьилди, са студентди, аферин, баркалла, авуна, акъуднава майдандиз Дагъустандин. Къачунва чӀехи грант. Чаз ихьтин программайрикай, грантрикай, Гьуьсейн Абидинович, чаз хабар авач. Чи управленийрин, отделрин арада авай алакъаяр лап зайиф. Чавай гьукуматдин пуларни желб жезвайди. Министерство по национальной политике, Министерство образования, Министерство культуры. Ава жуьреба-жуьре ихьтин грантар. Иштиракзавач. Вири къуватар тешкилнава, вири такьат, абур тадаракламишнава, и кӀвалахриз фикир гузвач, ийизвач. Икьван къуватар аваз, чун лап вини дережада хьана кӀанзавайди я, кӀвенкӀве дережайра хьана кӀанзавайди я. Аялрин бахчайрин патахъай за лагьана, программа гьазурна, и конференциядалди, Гьуьсейн Абидинович, конференциядалди куьне гьадан веревирдерни вични агакьарда. Ахпа и чӀалал рахун хъсан кӀвалах яз, гьам ихьтин вири халкьди кьабулзавай кӀвалах яз гьахьтин политикани тухвана кӀанда. Жезмай кьван. Четин, хъсан кӀвалах авун гьамиша четин. Чаз регьят я экъечӀна майдандал са доклад урус чӀалал авун, жуван чӀалал ийидалди. Лап регьят я. Вучиз лагьайтӀа виридаз чизва, вири хъсан рахазва, иллаки чи халкь. Чи халкьдиз гьакӀни урус чӀал чир жезвайди. Анал мультикриз килигна, урус чӀалал рахан тийизвай хизанда аялар урус чӀалал рахаз. ГьакӀ я кьван. Ахпа мад ихьтин кӀвалахдизни фикир це, зун ихьтин группайрик кутунва куьн, за килигдай вахтар жезвач, Лезги ким, лезги чӀалан ассоциация, муькуь, матӀан, манриз килигзава. Чи муаллимри кхьидайла са бязи чкайрал гъалатӀар жезва лезги чӀалан муаллимри. Зун гъавурда ава, ам компьютерный я ихьтин, адин чкадал, муькуь гьарфни хьун мумкин я, технический месэлаяр ава ам. Амма гьикӀ ятӀани гъалатӀар жезва, за тӀалабда чи райондин муаллимри гъалатӀар тежедайвал. И кӀвалахдизни куьне къимет це, гьа са докладни авуртӀа жеда, абур анализ авуна, не, куь группайра, WhatsApp-ра ва куьне ийимазва, гьадазни са къимет це. Гьа ихтилатар тир заз лугьуз кӀанзавайди. 10 лагьай октябрь патахъай чна веревирд хъийида, Мурадин Баханович. За чидай гьалда йиса кьве мярекат хьун хъсан я, са мярекат жедалди. 10 лагьай октябрдиз белки кьилди пландик, ам яз чна ийида жеди. Ну, чун килиг хъийин, куь фикирар агакьара. Иман гила вири дуьньядин чӀаларин югъ я чна ам ийизвайди. Кьиле тухвана кӀанзавай сувар я. Чаз мад са мумкинвал жеда са югъ, са гьафте, са варз, са вахтунин уьлчме чӀалаз, чӀалан дерди-балайриз фикир гуда. За чидач, куьне лагь, куьне лагьай адал, комитетди, чи муаллимри, зун рази я. Маса дерди-балайрин авани, чи муаллимриз?